салом алайкум дӯстони азиз, имрӯз ба шумо нами гуна куртаи зимистонаро бо усули осон нишон медиҳем. Ин курта барои шахсони размери 46-48 мувофиқ меояд. Бо усули осон духтагӣ. мо аввал қади поёниам мегирем. Бари материали мо ҳафтода ҳафт чанд қабар калон бошад қакрта хуш мебияд. мо даққат мекунем. И пай каҷалагиша яъне мемонем. Моира болоша ҳисоб намекунем. 35 сантиметр кокеткаи болои мегирем. Бричкаи боло кокетка чӣ мебияд. Ва қадар бигирем. Дарозаи қади мо готовиш 140. Мо 145 мегирем. 145. Аз ин тарафам 35 сантиметр мемонем. 145 қадар мегирем. инам хел тарафи болоя миёнтона чен мекуне ва 8 сантиметр зиёд мегире. Барои чӣ ки иҷа бо камтар таҳ мехӯра. На миён агар 22 боша 22 44 меша. Кругли 88 меша. 22 нею 24 мегирам. 24 ва то поёна рост мекашем. Сантиметр мемонем. Рост мекашем. аз поён 4 сантиметр намтав мекашем. ва инам хеле боз ба ин тараф мекашем. барои чӣ ки поёнаш кашол намешавад. Сес агар барош калонтар гиред шумо 5-6 сантиметр то 8 сантиметр мешавад гирифта. материали мо сабаби сахта. ман 3-4 сантиметр мегирам. озим 4 сантиметр зиёдтаре. ман метавонам ки 3 сантиметр гирам. барои ки материали мо барош майдае ҳам сахта. материалҳои тунак кашол мешавад бисёр вақт. мо ба пай кашидаги мо мебарем. 30 сантиметр. тарафи болоиша ина пай ваймон бари мо камтарак гирд мерем. Камтарак где-то 1 сантиметр. барои чӣ мо хел гирифтем аз ман мефаҳмам. барои он ки вақте кокеткаи боло ки мебиёяд тарафи боло мехе камтарак гирд мебияд. ин тараф поёнаш мебияд. ба ин туғори шава мобайни курта мақсад безеб нависта. мобайнша стрелка мемонем. ин тараф мегирем. ҳанко остинаш.
برای آستین 22 کفایه. درازی آستین ما 60 ما 64 میگیریم. 64 پایانش который 16 ما 12 میگیریم. даже 13 هم گیریم میشه برای که وقتی اینجا تو میخورم برای кнопка اینجا میبیم آستین میکشیم. درازی آستین بالاش 15 میگیریم. 15 16 нормально و هم خیلی میکشیم. برای размери از 46 تا 50 همه برای آستین نرمانه. خواهی که به چیم شود. اینجا آستین ما 18 کفایه برای که 32 اینجا ما و هم خیلی میریم. باز پایان میریم. سرکه مبارشه میمونیم. اکنون کام دوچش میگیریم. کاکتکه بولوشه. ای آستینشه. 35 بود. گاتوویش. کام دوچه بولو. موزی رو میبینیم چنده. 75 обши 75 37 نمیخواد نیسته. ما میره احتیاط کنم کفر رسول میکنیم. 37 میگیریم. даже 37 نیو 38 39 میگیریم. برای که کاکتکه پشت ما مایده تر میگیریم. 39 میگیریم. خودش طور میشه. 38 40 هم گیریم میشه. برای که 3 سانتیمتر میبریم که ای پیش کاکتکه پشت ای پیش 3 سانتیمتر فرق میکنه. ما بریدیم. کتف میگیریم. کتفی ما گاتوش 32 ما 36 میگیریم. بعد وقتی دوخت طورش میکنیم. یک میتونیم یکی بالا جای تحکنی تگمه رو گیریم. نمیخواد میکنیم تحکنی جای تگمه. کم تا بزن خورف بسته مترمون نمیخواد میگیریم شد 3 سانتیمتر طرف دیگه که میبینی میکشیم. 3 سانتیمتر ما زیاد تحقیق خشور بدن نتونستم. خلاص 3 سانتیمتر میگیریم بالا و همین 3 سانتیمتر چی میگیریم. 18 میگیریم. 16 که باشه 18 میگیریم. высота груди از کف تا مابین سینه چی میکنیم باید 23 высота груди ما این اینجا میبینیم و ما خلاص میبینیم اینجاش تایی کش میشه. برای سینه ما 92 ما 92 4 تقسیم میکنیم. 92 سانتیمتر میگیریم. یک دو تقسیم شد. اونکو 4 تقسیم
мешава 23. мо 23 25 мегирем. 2 сантиметр таи дарс. 25 ҷа гирифтем. миёни мо 22 88 круговой 22 24 мегирем. ина 24 миём бари сина. инам хеле хатак мекашем. инҷа таи каша оҷа камтар мето гирифтем. инҷа 4 сантиметр омад. мо бояд 3 гирем. инам хеле таи кашмо меша. качен мекунем чандш таи кашмо. 27. ҳозир 27 нигоҳ кунед. китфа 3 сантиметр мезанем. инам хеле инҷа китфи мо хамшави китфа мешавад. таи каши мо ба 2 сантиметри ва 25 мегирем. гаттош 23 мешавад. нормальни ва пойма мо раки мебарем. кокеткаи пеша мо чӣ хеле гуфтем дар боло мо камтар кругл мерем. инам хеле 1 сантиметр гирифтам. инам хеле камтарак гирифтам. инам так. акнун инҷаш ҷаша бредем. таи каша пройма меганҷа мебарем. китфа мебарем. анака чӣ мод? пешаки мо гардан мо иҷавае гардани мо 12 мегирем. ба таи даст 14 меша. 12 инҷаш 14 кифоя. пешаки мо майдакай мениқакай ба инҷаш тугма ё кнопка мебиям. хегит мекашем. яшам ба рост мебарем. бачки паи кнопка гирди хушро мекашем. вайдаша ба рост мерем. акнун ҷа 2 тақсим мекунем. моира дар пиштак мемонем. 1 таша гирем бас 3 сантиметр ба берун мемонем. барачки паи ва иҷои таҳ мехӯрам. ина худаш ту хӯрӣ 3 сантиметри ту хӯрӣ. ҳамчи хеле ҳаста изча мебарем. тамом. پایانشو تو بکن. Кокеткай пешмо. До тарaf кокеткай пеш. Iş puşt.
موزی آشه میگیریم. نمخه پشتا میزنیم. 3 سانتیمتر چخیشه میزنیم. سه سانتیمتر кокеткоймо тайёр. Акнун барои пешку шапкачка бояд тайёр карда монем. Озмо материалмонро мебинем. Чанд қа материал дорем. Ин пеша. Инҷа ҳаста барои аптачка. мухтавори мекунем. буркати мекашем. анакун гирдакак мекашем. мебуремша. И аптачкаи пеше барои пеш. Дар вақти кор ба мо чиро метавонем чикор кардам накунем. Акнун аптачкаи пушта мегирем. Инҷа ҳаста материал. моёро яъни мемонем. нигоҳ мекунем ки ягон ҳаст нест. намира мози аптачкаи пуш мекунем. нешам сарда мукай. аптачкаи пушта калонтар мегирем, барачки бисёр гармития. поёни боло рафта мегирад. мекашем. ни паҳми поёнша калонтар мегирем. тамом. пораи мо тамом. шурӯъ мекунем ба дӯстон. мо кокеткаи пешро тарафи мубайинша намхе ҳар тарафша авло кардем. аптачкоро авло кардем. акнун аптачкоро ба рӯи пешакам ха мемонем. хеле ки аст. инашам тарафи ростанагӣ ба рӯи ростанагӣ ха мемонем. дамо ин материал ҳаста фурӯзин дар кор месте. мо ҳам ха медуземш. булавки мезанем. ҳамаи ози банданмошина медузем. ин тарафша намедузем, мо фақат тарафи пешака медузем. тамом. моҳрам хекада духтем. ним сантиметр таи дарзимо. акнунро нимхе тира тира мебурем. ва ба тарафи чапанагиш том медем. намхе тоб додем.
نمیخوام توب میدیم و این روز 1 سانتیمتر برو میدوزیم. درزم خوشرو میکشیم که کتاب خوشرو بیست. نمیخوای بدست با چلی کاروس میکنیم. نمیخوای دختم شه اکو ای طرفی چپ اینجا خویه کو موزده دادری دا کلیوی میمونیم. اگر کلیوی نداشته باشه میتونه که یرخی دیگه با خود دوزه برای که ابتاچکمون نخیزه. خوشونه تو مامی دو طرفه دو درزه که دخته رنگ ککت کمی تو بیم هم خود میکنیمش کلیوی نمیکنیم خود میتونه میره نیگو میکنه رختون راست باشه. نمیخه اگر در کامera تو ich شوت تسته اگه به تلفن ای پیش خشم تو اکم ویرم 3 سانتیمتر که پای یا کنوبکا هولمانیق نکردیم اینجا یا کنوبکا میبه یا تکما 3 سانتیمتر مویره درش رو دوبلیریم کلیوی то есть دوبلیرین هم میشه میتونه که دوبلیرین 3 سانتیمتر برای کلیک نشه و چکنه و هم خیلی با کلیوی کنشه خوشو میسته شاخکی خیلی رنگ مگزین میسته باز مویه پرسته روی شرایط خمو و دوبلیرین که نداریم پرسته کلیوی میکنیم. ما اکا ایره گرفته روی هم میمونیم نمخه بلافکی میزنیم و پای ویتیچکش میمونیم خدا تقسیم برابر میکنیم ای کیت ای درز کیت تو موبایل نیسینه بیستده высота груди میگن اینا بیستده ما فهم خیلی که از در گردنم خیلی راست آمده نمیخوای راست این طرف میبین این ویتچکای ماه виточка 9 сантиметр нормальная. А когда мы играем, по тарaf мигзаем. И тарafшам мы играем. Бистады. Инемиджа. Стеркайджа мебне. Хамхе росмели. میکشویم نگاه میکنیم هفشیا چین هست نیست 22 اکمو راست نمخه میدوزیم نمخه راست میگیریم تای مشنده میمونیم اینجا رستاینش 2 سانتیمتر باره 1,5 سانتیمتر закрепка میکنیم آخری ویتچکا
میقطیم به دست ما اوجا کلان و خیلی باری کشته میکنیم закрепка میکنیم اینه میبونه ایراز ما اوچک میکنیم با طرفی بلوکادا اوچک میکنیم خوشو میسته ما را اوچک کردیم فتیچکورا اکو با خیلی پیش خیلی پشت میمونیم با طورش نبخیر میگردونیم قدکی پیش باید پشت درستر باشه برش که پاریسی نمیبردونه на طرفی بلویش کتف باز رسمون میدوزیم اکو аптечкаша میمونیم аптечкаша طرفی روشه ای چپا نگشه ای روش با طرفی روش میمونیم بلوفکه میزنیم اونجایی که راست نیستن دیدسته ما یه بعدی که کتف دوختیم با جای با کتف طور میکنیم باش که ما برای کتف زیادتر دیفتگیم اکان خیلی بماشنا میدوزیم ما با ماشنا دوختیم اکای زیاد جاشه میبریم نمخ میکشیم که ایجا طوری راست برویه درزاش راست میبرویه اکنیره رنگی پیش که رفتگیم یه سنتیمتر پیشم هم خمیریم شتم همش یخل شد شوفا کلانتر میکنیم اینجا شوفی ما دینیم ای ما 14 میمونیم نه 14 موندیم نکنیم میشه خیلی که با پیش رفته بودیم هم خیلی پشم میریم و این گناه طرفی پشت شد پیش پشت هرچه شیخ ما که برای کتف سوز میکنیم خیمانوش معلوم تر شد بعد یک چیز دیگر که کتف ما چقدری بعد اومده برای چی که از مود کرتای ما بی پلیچه برانقه ما کتفشا چقدر زدگیم که بی پلیچه پشت شوا اگر خیلی راست میگیریم مگرم با پلیچ پشونیم که مقصد بعد روی ترش موزی کتفشا کلان زدیم این بی پلیچه پشت میشه ما کتفشا راست میکنیم کتفی ما گتوش پیشش 32 پشتش 32 پیش 32 میگیریم 32 33 2 سانتیمتر زده پیش پشتش 34 میگیریم پشتش 2 سانتیمتر زده پشتش 34 میگیریم 32 میشوه اینم خیلی
پایمایمو 22 پشم 22 میگیریم 22 اینجا میشه اینقدر برای سینه میبینیم برای سینه 24 داریم پیشش 1 سانتیمتر میگیریم تا اونجا میبینیم پایانشو نمیزنیم طرف پیرینیشه там кокетка чайно тайёр шуд ака қатшо мечаспонем 1 сантиметри барои пушт калонтар омадага ҳеҷ гап надорад калонтар бошад бо мағз қадам мегирем қадимҳо стрелкач мобайнд аз мондаги мехай мобайнда тоғори мекунем ингуна тарафи чапанагишкати стрелкаи мобайнда мобайни кокеткада мемонем намехай булавки мезанем тарафи барша тоғри мекунем инҷа булавки мезанем ваи зиёдтие ки ҳаста тарафи дурон хол мекунем барои чӣ ки ай тарафи берун баъд химша тарафи мо дурон хол кардем витаваи мо таҳ кардаги мо тарафи берун меша ай тарафи берун бохай ҳар кас курси худаш кад мекунад кадомда дига хема кунад ингуна булавки мекунем ша дига тарафша намехе боковой шава булавки мезанем вайда чен мекунем чанд сантиметре дига тарафша мухе мегирем ай стрелка то ҷара 6 нима моҳисша мухе мегирем ай стрелка то ҷара 6 ним бояд бошад 7 6 ним тарафи ростанаки катия боло мебинем чӣ хеле истодагӣ ина тоғурие ака моира ба мошина бендозем мо остин аврило кардем барош аврило кардем поёнш аврило кардем ака ира мегирем аз поён аз тарафи поён
13 сантиметр мемонем. اینجا برای تگمه 13 سانتیمتر میمونه و از 13 سانتیمتر بالا درز 1.5 سانتیمتر میگیریم. باشه که موجب ته میکنیم اینجا پای تگمه اونه نه 2 سانتیمتر نه 2 سانتیمتر مونده تو بالا بوری میروه. اینجا برای ای پا میگیریم که اینجا ته خوردن ده پای پتلی مونه. نمخه میدوزیم اینجاش زکربکا میکنیم پایانش هم یکی برا ته میکنیم. از دموشنه شمید ما اکا باری کرده میدوزیم این پایانی کرده اینا بارش ای طرفی پایان سر میکنیم راست میکنیم پایانش شوف با شوف میکنیم و بطای ماشینه میمونیم. обязательно پایان کرده سر کنیم ای بالا یا با مخ سر نکنیم. درزی کاکتکا اینا درزی کاکتکا ما شوف با شوف میکنیم نمخه شوف با شوف میکنیم بلافکه میزنیم نمگونه و میدوزیم. نتای کشیمو پرویمایمو نه ایقاش زیتیمو مورم خیلی راست میکنیم. حالت میشه که همی پاستو بالان هم میشه حالت میشه که همی پاستو بالان میشه ما هم خیلی راست میکنیم. ما اگر ای بالا دخته با پایان میرفتیم قدیما کجالا میشد برای همی ای پایان دخته میبیم بالا باز زیتشه میبریم. این طرفش هم خیلی میدوزیم. ما اینه پتلیش هم زدیم گفتم اونم که پتلی اصابنی ماشینه هسته که و هر جدا نمیکنن. ما ایره برده پتلی زده آوردیم اگه ما ایره به چپانگیش توب میدیم آستینه رستانه میسته آستینه پتلی زدیم دودونه آستین رستانه میسته و درزی که در آستینه اینمی درز با درزی بکوی میبیه با درونی کرتا میدوزیم و همخه درز با درز تغییر میکنیم. آستین ما ستیلکا داره ستیلکاش باید درزی کتف بیه اینا درزی کتف باید اگر درزی کتف نمخه تغییر بیه و همخه از کرو کوی میدوزیم. نه درزی با کوی مو درزا با درز کردیم شوفو رو هوی کردیم بطای ماشینه میمونیم. خیلی نگاه کنه این آستین خیلی زیادی اومده است قدی کرده این نرمال نه برای چی وقتی ما میکشیم این تغییر میشه اگر بسیار باشه آستین زیادی باشه چیم میکنه این خیلی میکشیم این خیلی آستین خوش رو خوب میره کرده زیادتر باشه. اگر آستین مایده باشه وای پرابلمه ای خیلی زیاد باشه تا نرمال کشته میدوزم خیلی
мо инро аверлок мекунем. мо лави домааш аверлок кардем круговой. Акун инро гирифта намехоҳ таҳ мекунем. материяли ғавса ягон бор дутаҳа таҳ накунем ки и безеб метова ё зигзаг зада намехоҳ як таҳа кунем ё ки аверлок карда. вақте ки дутаҳа ки кардӣ инҷо ғавс меша, грубӣ меша. шоха калонда мемонем. ина мо духтем. вақте я учук мекунем ҳавори хушрӯ мешавад. баъд мо инҷа петлиша задагием, тукмоша начаспондагием. петлиша мебарем ба лезва, намехоҳ лезва кати мебарем шаю ва ба ҷош тукма итагаш мечаспонем. ина дӯстони азиз, мо тукмоша часпондем. инем гуна видора икртаемо. поёнаш бо кушодтар боша, почанқа нақстарай 80-85 икрта хушрӯ метова. ина тукмаш мо ба осония духтем, барои шумо фаҳмо шава. ина виточкаош чотки омадагияд. ида маникен иқа хушрӯ натофтеса, да тана хела зебо метова.